orang Sabah. Semua orang Sabah bekerja di Semenanjung. Kekangan peruntukan ke sebagai seorang pembangkang. Atau apa saja, kita GZ saja, tetapi gerak pemilikan kita tidak perlu berikan kepada mereka. Ketua wanita, ketua lura, dan beberapa EJK bagian yang berkesempatan hadir pada petang ini. Ya. Tujuan kita untuk membuat press conference ini adalah untuk memaklumkan kepada semua rekan-rekan media dan juga kepada seluruh penyokong-penyokong kita, terutamanya di sebelah Kabakan, bahwa kita ini tetap setia bersama warisan dan mendukung penuh ya kepemimpinan Presiden kami, yaitu Datuk Seri Panglima Muhammad Syafie Yahya Abdal. Ya. Ini adalah berikutan dengan kejadian semalam yang saya rasa semua pun sudah tahu. Ada viral mengatakan bahwa Tun Sebatik telah pun menarik sokongan daripada Parti Warisan Sabah dan keluar Parti Warisan dan menyokong Parti JRS, dan dia pun belum maklumkan kepada kita kemana halang tuju dia, sama ada ke UMNO ataupun ke Bersatu ataupun ke parti-parti lain di bawah gabungan JRS lah. Sebenarnya kita pun tidak mendapat makluman yang lebih awal daripada beliau, dan kita pun terkejut dengan berita daripada The Star. Ya. The Star bernama mengatakan bahwa beliau telah keluar daripada Parti Warisan Sabah, dan kita tidak dimaklumkan di bahagian, tidak dimaklumkan. Baru-baru ini kita telah mengadakan mesyuarat bahagian juga bersama-sama beliau, dan kita juga ada menghantar Presiden kita ke airport bersama-sama beliau juga. Dan baru-baru ini kita ada makan di rumah dia, panggil makan. Ya, itu pun tidak ada menunjukkan tanda-tanda bahwa dia akan beralih arah. Ya. Jadi sebenarnya yang penting yang saya mau katakan di sini bahwa kami 3 orang YB tetap bersama Parti Warisan, ya, tetap bersama Parti Warisan dan menyokong kepimpinan Datuk Seri Panglima Muhammad Syafie Abdal selaku Presiden kami. Ya. Begitu juga EJK bahagian yang lain, ya, tidak ada yang ikut keluar dan terus bersama kita dan menyokong parti kita, utamanya bahagian utara. Ada apa-apa soalan? Iya, pendirian beliau sendiri. Dan sebenarnya, ya, saya coba juga menghubungi beliau semalam, tapi tidak dapat dihubungi, dan mungkin dia telah menutup teleponnya, ya, untuk mendapat kepastian. Tapi nampaknya memang sudah pastilah, kalau begini memang sudah pasti bahwa dia beralih arah. Penyokongnya saya pun tidak tahu siapa yang bersama-sama dia, tapi saya banyak dihubungi oleh ketua-ketua cawangan kita dan ahli-ahli kita, khususnya di Sebatik, Pulau Sebatik, Kalabakan, dan juga di Feldak. Ya, saya dihubungi beratus-ratus call, dan saya ada sempat jawab, ada juga yang saya tidak sempat jawab, dan mereka terus menyatakan sokongan terhadap Parti Warisan Sabah. Wadi kalau ikutkan alasan kepada penarikan sokongan Wadi buat itu, ya, lebih kepada alasan pribadi, tidak mendapat peruntukan dan sebagainya, dan macam-macam lah alasan. Mungkin dari tingkat bahagian Kalabakan sendiri, sejauh mana Wadi yang ada sekarang ini mendepani cabaran-cabaran sedemikian itu beginilah. Ya, dia begini. Sebagai wakil rakyat di kerajaan ada juga fungsinya, ya, ada juga fungsinya. Sebagai wakil rakyat di pembangkang juga ada fungsinya, tidak lari daripada nama pun wakil rakyat, tidak ada bezanya, ya.
gaji pun sama juga, kecuali peruntukan pembangunan, ya. Tetapi peruntukan pembangunan ini disalur juga ke kawasan, cuma bukan YB yang pegang. Kalau YB kerajaan dia yang mengaturlah yang di mana peruntukan itu harus dibuat atau diperuntukkan. Nah, tapi kalau YB pembangkang kita tidak dapat peruntukan tersebut, dan peruntukan tersebut diserahkan kepada UPPM ataupun penyelaras di kawasan tersebut ya. Jadi maknanya kalau 1 juta peruntukan setiap bulan di kawasan kita di Pembangkang pun dapat juga, tetapi bukan kita yang pegang, UPPM yang pegang. Jadi tidak ada beza. Kita boleh bagi tahu UPPM, kita sebagai wakil rakyat boleh bagi tahu UPPM. Rakyat di sana perlukan contoh jembatan, jalan raya. Cuma ialah kita tidak pegang saja itu peruntukan, tapi tidak ada masalah, kita boleh ajukan. Dan mereka pun semestinya perlu untuk membantu rakyat di bawah. Dan kita sebagai pembangkang, peruntukan itu harus kita monitor juga. Walaupun kita bukan pembangkang, sebagai contoh peruntukan itu 100.000 disalurkan kepada kampung tertentu untuk buat jalan raya. Kita sebagai wakil rakyat, kita memastikan duit ini bukan duit mereka. Duit ini duit rakyat Sabah, kita harus sama-sama. Kita monitor, pastikan. Kalau tidak ada yang tidak betul, kita akan bersuara tidak betul. Ya, kita tidak mau duit-duit ini, duit rakyat ini diselewer. Jadi ini seperti merupakan ini calon dan POD yang baru, dan saya percaya karir politik dia bermula di Bersama Demi Warisan. So berkaitan dengan pernyataan yang dia keluarkan mengatakan warisan sekarang hanya advokasi dan tidak tampil membantu rakyat. Jadi apa yang wajib katakan membalas pernyataan ini? Saya tidak tahu apa yang dia bilang berpolitik. Kita berdiam dan bekerja saja. Mungkin saudara-saudara semua tahu, kita mana ada buat statement bukan, terutamanya semasa darurat. Tidak ada, kami buat kerja, turun kerja, bantu rakyat apa di bawah. Walaupun kami tidak panggil media, kami ada buat juga. Mungkin ada kami post di Facebook dan sebagainya, itu saja ya. Ada tempat-tempat tertentu juga kami tidak post lah, terlalu banyak kan, kecil-kecil. Itulah tujuan kita mendekati rakyat. Kita jumpa rakyat, tidak semestinya rakyat itu minta duit, tidak. Jadi kalau tidak ada peruntukan pun saya rasa tidak ada masalah bagi kita. Adalah sedikit-sedikit mungkin ada masalah, mungkin kita boleh bantu. Sudah saya katakan tadi, rakyat angkat kita ada gaji, ya, ada gaji lebih kurang 7-8 ribu ya, 1 bulan. Jadi kalau bagi saya, bagi kami walaupun tidak ada peruntukan, inilah duit yang kami gunakan bagi-bagi pada rakyat yang mana yang betul-betul memerlukan bantuan. Tetapi kalau peringkat sudah yang besar-besar untuk peruntukan bikin itu proyek ini kita salurkan kepada pihak MPT, JKA, Jabatan Pengairan Saliran dan sebagainya. Kita buat surat minta dibantu, minta dibantu. Alhamdulillah mereka bantu juga. Sebab ini keperluan untuk rakyat. Tidak perlu perbezaan politik itu kita jadikan satu yang halangan untuk membantu rakyat. Itu yang lebih penting bagi kita. Jadi dikembangkan WB sebagai kita dalam segi keselamatan. So adakah tindakannya ini memberi pesan kepada pemerintah? Saya rasa tidak juga memberi pesan kepada bagian, ya tidak memberi pesan kepada bagian. Sebab bahagian lain pun EJK bahagian lain dan yang lain pun memang tetap setia bersama kita sejak dulu lagi. Kami juga yang kecewa atas tindakan beliau, semua pun kecewa atas tindakan beliau. Sebab kita angkat beliau kan untuk menjadi wakil rakyat, dan orang-orang kita bawa bertumbus-tumbus yang dari Malang berkorban massa, uang ringgit untuk mengangkat beliau sebagai wakil rakyat, dan beliau mementingkan diri sendiri. Itu saja yang saya sampaikan. Selepas peralihan sokongan oleh YB Sebatin kan, difahamkanlah banyak rumah kononnya akan berlaku lagi gelombang kedua penarikan sokongan daripada YB dan NT YB mana tu? yang terakhir kita yang itu yang sekarang ini. Oke, kalau saya bercakap bagi pihak diri saya sendiri, saya tidak mungkin akan keluar daripada parti warisan. Sebab saya antara orang yang terawal berjuang di parti warisan ini, ya, dan
selagi mana presiden saya membawa jalan yang betul, selagi itu saya akan follow it. Ya, selagi itu saya akan follow it. Jadi untuk menjawab soalan yang lain, saya rasa dia orang boleh jawab sendiri. Nanti saya tidak boleh wakil sendiri. Nanti besok lain dia pergi panggil press conference lain pula cakap. So kita record orang punya. Pastikan ada juga YB Rina jawab, YB mau menjawab juga. Bukan menjawab bagi pihak ini. Mungkin ada kemungkinan Ya. dia mengambil tindakan sekitar ikut tren apa yang berlaku di Sempurna. Dan mungkin di situ ada dia sebaru ini di Sempurna heboh mengenai berita keluar daripada 3.000. Sebenarnya yang keluar tuh sebenarnya bukan saja baru nih. Sebelum pilihan raya pun ada juga cakap 3.000 keluar. Bahkan bukan 3.000, 6.000 kalau kita rasa. Jadi keluar masuk politik itu biasa. Ada orang sudah keluar masuk balik, ada yang masuk balik keluar lagi balik. Itu biasa dalam politik. Dan mungkin sebab warisan mungkin tidak kerajaan, jadi mungkin ada antara mereka yang pada UMNO daripada bersatu masuk di warisan. Bila kita kerajaan, tapi bila bertukar lagi balik. Ya mungkin ada sebab-sebab tertentu pribadi lah ya. Nah, bagi kita tidak ada masalah, ini demokrasi yang sepatutnya kita sudutkan di negara kita. Kakak, berapa banyak cawangan di kawasan Sebatik untuk warisan sendiri? Cawangan di kawasan Sebatik 75 cawangan ya, 75 cawangan lebih kurang. Yang sekarang lah yang berdaftar. Ada lagi yang belum berdaftar di ROS. Ya. Berapa kali ya mas? Kurang 50. Kita ada 200 berapa? 2.000 lebih. 2.000 lebih. Untuk Sebatik 2.148. Setiap usaha kerja kami. Mana namanya? Akmal. Bila kali terakhir jumpa kakak kontakkan Terakhir kita berjumpa Mesyuarat. ya ada makan malam. Oh iya. Jadi Saya yang last jumpa dia. Saya hari Sabtu saya jumpa dia. Dia bilang dia mau pergi Kiki. Saya tanya dia, bila balik YB hari Rabu. Kita paham lah sebab keluarganya ada di Kiki. Memang dia orang rumahnya orang Kiki. Jadi dia bilang hari Rabu. Tapi tunggu hari Rabu terlajak hari Kamis terlompat berita keluar. Saya jalan. Kalau pengalaman jadi pembangkang ini, saya yang sudah lama jadi pembangkang, setahun. Pakatan Harapan diganti dengan Perikatan Nasional bulan 2 tahun lalu. Setahun, exactly lah 1 tahun. Jadi kita sudah rasa ini, jadi pembangkang macam mana. Tapi itulah, kita kasih paham saja masyarakat bahwa saya ini pembangkang. Dulu memang kita ada peruntukan ini, kita boleh kasih kebajikan, kita kasih persatuan, apa semua ini. Tapi tidak diurus oleh kita sudah, cuma berpindah saja ke satu jabatan yang lain. Diurus oleh satu agensi yang lain, bukan kita lagi. Jadi kita kasih paham ke masyarakat. Baru kita tetap turun ke bawah, ambil usul untuk kita bawa ke parlemen. Cuma masalahnya sekarang dalam darurat ini, kita tidak ada platform untuk menyuarakan kita punya suara. Di parlimen tadi dun semua digantung. Jadi itu kita beri kesalahan dengan urus takdir darurat ini lah yang kita tidak dapat menyuarakan. Jadi saya ada memohon beberapa kali untuk berjumpa dengan Majlis Perbandaran Tawau, Presiden baru. Saya mau berjumpa dengan dia. Sebab sekurang-kurangnya kalau parlimen tak ada, dun pun tidak ada, sekurang-kurangnya kita boleh suara. Ya, kita baru Agung pun sudah beri kebenaran untuk parlimen bersidang semula. Mungkin pendapat ini Kita sangat mengharapkan lah. Semua pemimpin pembangkang ini sangat mengharapkan. Walaupun di blok pemerintah, orang pun ada sebagian mengharapkan parlimen dibuka. Parlimen adalah satu tempat untuk kita berbahas, mengusul, mengubah perlembagaan. Di situlah kita menyuarakan suara masalah-masalah rakyat ini kita angkat ke atas. Jadi kita sangat mengharapkan supaya parlimen dibuka dengan apa cara sekalipun ada SOP yang tertentu kita ikutlah seperti yang kita lakukan baru ini bulan-bulan 9 lalu kita ikut SOP. Malah ditaruh cermin lagi di antara YB tidak boleh ada cermin di tengah-tengah. Kita tidak boleh sudah bercerita Pak. Jadi ada demikian. Kalaupun tidak boleh, kalau boleh Google Meet pun boleh. Kita pun akun juga. Kalau ada tidak boleh bersemuka kita bikin Google Meet. Nah, sekarang sudah modern. Ya.
Yang saya mengalukan ada. Oh, pasti. Jadi pendirian tentang parti. Menyokong kah atau Saya Rupanya warisan mau tahu ya. masuk di dalam kan? satu tahun orang bilang dipuju, di apa, dirayu, dipuju, di apa. Dan saya pernah dipuju oleh satu menteri. Saya di depan mata saya, tapi saya tidak saya marah lagi sama dia. Dia bilang, Datuk, kau pernah dikasih peluang untuk tolong Sabah. Kenapa Sabah jadi begini? Kenapa Sabah ketinggalan dari segi infra, sekolah, klinik kesehatan, apa semua ini? Kalau kau bikin sesuatu untuk Sabah, saya sokong kau. Tapi selama ini kan kita tidak dapat nikmati apa yang kita patut nikmati kan di Sabah ini. Anak kita belajar di sekolah da'i. Orang tua kita pergi berobat di klinik berpapan. Jalan kita rusak. Ada kampung tidak air. Ada kampung tidak listrik. 57 tahun sudah kita merdeka ini. Bukan baru 10 tahun, 57 tahun kita merdeka. Takkan juga fasiliti infra asas pun kita tidak boleh sediakan untuk rakyat. Yang inilah kita tuntut. Inilah warisan tuntut selama ini. Itulah kita keras di parlimen sana. Dan Syafi'i keras dia tuntut ini barang. Kita sokong di belakang. Nah, jadi kalau namanya mau dipujuk tuh, aku rasa antara kami nih kan yang asal nih mungkin dia tidak akan berjaya lah. Sampai satu menteri cakap bilang, apa sudah Syafi'i kasih makan kamu nih? Dikasih jawatan tak mau, dikasih duit tak mau. Tapi memang tidak ada pola. Selalu berterusan. Oke. Saya tidak pernah tergerak hati untuk lari dari warisan atau keluar dan tidak mau menyokong presiden parti kita dan perjuangan parti kita. Nah, 100%. Kalau boleh bilang 200%. Menyokong parti warisan dan perjuangan parti warisan. Oke, Ada lagi terus. sebagai Parlimen Kalabakan ada desas-desus mengatakan kemungkinan September akan ada PRU. So dengan keadaan ini sokongan, ada YB yang membuat ke sebelah, macam mana ini tahap kesiapsiagaan parti warisan untuk menghadapi keadaan ini? Kita sudah buktikan 27 bulan kita sudah lakukan sesuatu untuk Sabah. Buat kerja yang kita usahakan dengan baik. Kita sudah betul-betul berjuang. 17 perkara pun kita sudah dapat dari MA 63 yang tidak pernah dapat. Lagipun kita sudah berusaha sekeras mungkin untuk bina semua jalan-jalan kampung, infra kampung. Ini yang kita utamakan. Tidak pernah rasanya macam kita tergerak hati mau menyeleweng daripada perjuangan asal, tidak pernah. Saya rasa dalam persediaan kita untuk menghadapi pilihan raya ini, saya rasa rakyat di bawah sudah paham yang mana satu sistem pemerintahan yang lebih baik. Boleh sudah dibanding-bandingkan. Yang mana 25 tahun yang lalu kah, 27 bulan kah, atau yang sekarang. Kita boleh nilai sendiri. Rakyat sudah pernah nilai semua ini. Mereka pun sudah dengan adanya teknologi apa semua ini. Aku rasa tidak ada masalah. Kita akan bekerja keraslah untuk kita tidak boleh juga leka dalam kita punya gerak kerja apa semua untuk kita menang balik. Tapi kita akan terus bekerja untuk rakyat. So, macam mana perasaan bila jadi antara lokasi yang awal orang mengobati kalau di orang Kalabakan, wali dari kawan. Kita terkejut sebab sebenarnya saya pun tidak indikasi awal yang tanda-tanda dia ni mau melompat. Ada simptom. Pejabat pun sudah saya kasih di sebelah. Tidak ada nampak dia punya. Kita punya layanan dan perbincangan antara dia, tiada indikasi. Normal saja. Itulah mungkin kita ni seperti ini agak lah sikit lah. 2 kali wabinya lompat. 2 kali. Ataupun dilupai hanya wayang saja. Ya, 2 kali. 2 kali terjadi. Bagi adakah YB menjangka benda begini akan berlaku ataupun ialah selepas keadaan mungkin selepas PRN hari itu agak tenang. So, adakah YB menjangka keadaan ini akan berlaku ataupun jangka apa yang berlaku tapi mungkin lambat tidak secepat ini berlaku?
Yang saya nampak memang ada usaha lah, usaha memuju apa semua ini kan berjalan dengan selalu berjalan, dan kita tetaplah kita dengan pendirian kita pertahankan integriti kita sebagai wakil rakyat yang dipilih melalui tiket warisan. Jadi kita halanglah ini barang terjadi kepada kita. Maksudnya perkara ini bukan baru lah. Bukan, dari tahun lalu lagi. Okey. Maknanya usaha memujuk YB ini sudah berlangsung sejak sekian lama. Itulah kerajaan Sabah runtuh. Kerajaan Sabah ini runtuh pasal pelompatan begitu berlaku. Satu soalan lagi Wai. Banyak juga orang kok. Udah jarang-jarang bertemu. Apa ini? Waktu kerajaan warisan Ketua Menteri Datuk Seri Syafiq Bekas sempat memberikan apa ini 10.000 hektar tanah kepada rakyat, itu kepada rakyat. So ini memperlihatkan kerajaan warisan memang benar-benar berjuang untuk rakyat. Tetapi apa yang berlaku sekarang, 2.000 hektar tanah diberikan kepada persekutuan untuk jabatan-jabatan kerajaan. Seperti apa yang YB boleh katakan? Sebenarnya kita begini, kita kalau dibandingkan dengan Semenanjung ini, kita mungkin 20 tahun ketinggalan. Sebab apa kita susah? Sebab kita tidak dapat lahirkan murid-murid yang pandai. Macam mana mau lahirkan murid-murid yang pandai kalau sekolahnya pun naik? 700 sekolah dari Sabah daripada 1.286. Ini fakta ya, ini fakta. Kedua lagi, infra tidak ada, investor tidak datang. Orang kita tidak dapat kerja. Kita bikin satu kedai orang Sabah. Semua orang Sabah bekerja di Semenanjung. Kenapa kita tidak boleh cipta kerja? Itulah antara inisiatif yang dibuat oleh Datuk Seri Syafiq ya, buka satu kilang BES. Apa tujuan buka kilang minyak? Kita ada kelapa sawit, kita buat kilang BES untuk anak-anak kita kerja. Dalam pemerintahan warisan 3 kilang dibuat. Adalah anak kita kerja di sana. Jadi dan di samping itu kita mau hidupkan ini pertanian. Selama ini orang sudah menuntut tanah 30 tahun, 20 tahun, 30 tahun tunggu tanahnya dapat gerak. Jadi ditengok ini permohonan, apa juga salahnya tanah kita yang besar nih kita kasih sama kita punya rakyat bergerak supaya dia yakin dia pergi bertani dapat jalan ekonomi. Jadi kementerian-kementerian ini sebenarnya ada peruntukan. Kalau sebenarnya punya persekutuan ini ada peruntukannya untuk beli tanah. Contohnya Kementerian Pendidikan dia beli tanah untuk sekolah. Kenapa kita mau kasih dia percuma? Tapi kalau dia dikasih pribun, kalau dia terus bikin itu facility, oke. Ini disimpan untuk jadi land bank. Tabung tanah dia simpan. Jadi tanah ini kalau sudah appreciate, mungkin satu hari dia boleh jual. Dia berjual tanah ini. Mungkin sekarang harganya 2 juta. Kalau dia appreciate 20 tahun yang akan datang, dia pergi jual tanah, dia untung. Sabah dapat apa? Itu sebenarnya jawaban lah. Memang kita mengalami kerugian. Kalau facility dibuat, hospital dibuat, sekolah dibuat dengan tanah yang diberi, oke, kita sokong. Tapi kalau disimpan saja untuk jadi land bank, itu kita protes. Ya. Mungkin saya boleh sambung sedikit sebab ini berkaitan dengan kita di jabatan Ketua Menteri berkenaan dengan tanah. Dulu semasa kita warisan, kita beri keutamaan kepada rakyat untuk beri tanah nih. Ya. Mana-mana rakyat yang sudah menduduki tanah itu berpuluh-puluh tahun dan tunggu grant, itu kita berikan terus grant. Ya. Sebenarnya banyak lagi yang telah kita proses dan menunggu untuk pengeluaran grant. Mana boleh kita sekaligus berikan kan? Cuma di mana-mana tempat GLC yang lama penduduk yang orang kampung lagi, kita sudah wujudkan jawatan kuasa untuk berikan kepada mereka yang sudah duduk sampai 30 tahun, 40 tahun, kita akan berikan kepada rakyatnya. Kan? Sebab bagi pendapat kita GLC ini tidak akan miskin juga kalau bagi pada rakyat hanya tapak tanah dan untuk mereka bercucuk tanah. Itu antara kita punya agenda kita kepada rakyat lah. Berkenaan dengan pemberian tanah kepada persekutuan ini, sebenarnya masa kita memerintah dulu, kenapa kita tidak berikan kepada grant kepada mereka, grant pemilikan kepada persekutuan? Tanah ini di bawah negeri, kuasa di bawah negeri. Kita hanya perlu GZ kawasan itu, tanah itu, contohnya mau bikin sekolah, mau bikin airport atau apa saja, kita GZ saja. Tetapi grant pemilikan kita tidak perlu berikan pada mereka. Ada tempat-tempat dulu semasa kerajaan Barisan Nasional ada bagi grant,
Contoh di Tuaran, Kompleks Sukan Tuaran, sampai sekarang Geran itu milik sudah Kerajaan Persekutuan, tetapi tidak dibikin sampai sekarang. Nah, ini Nabila mau terjadi land bank kepada kita boleh gesetkan, gesetkan. Sebagai contoh lagi sebagai contoh, dulu semasa kita memerintah, kita buat kajian, dan bila mana Mahkamah Tinggi yang baru di KK Kota Kinabalu itu siap dan diserahkan kepada persekutuan lah. Jadi bila mana itu, dan kita pada masa itu 30 juta kalau tidak silap saya, dan kita tidak bersetuju. Dulu tanah ini kita bagi kau free, kau tidak guna, kau kena kasih balik kepada Kerajaan Negeri Sabah. Sebab itu semasa kita jadi kerajaan di peringkat negeri dulu, kita sudah bagi tahu bahwa kita boleh berikan tanah kepada Kerajaan Persekutuan, tetapi bukan geran pemilikan. Kita boleh geser. Sebagai contoh, airport Tawo, airport yang lama, kita tidak berikan geran. Ini kita ambil balik untuk kita bangunkan sebagai smart city loh tuh sebagai smart city. Dan airport Tawo tuh kita tidak beri geran pemilikan. Kita geser saja. Bila masa Kerajaan Persekutuan mau pindah lagi airport, kita bagi lagi tempat baru, yang sana kita ambil. Tidak boleh jadi milik Kerajaan Persekutuan. Itu yang kita maksudkan. Itu yang kita maksud. Jadi itulah orang tidak paham. Orang tidak paham kenapa begini. Jadi ini ada peluang saya untuk terangkan, sebab saya juga biasa dalam mesyuarat ini, dalam jatuhan puasa saya tahu apa yang kita inginkan. Banyak perkara yang kita pentingkan. Begitu juga mengenai peluang-peluang pekerjaan di Sabah, peluang-peluang perniagaan, terutamanya di oil and gas. Banyak orang Sarawak datang kerja di sini, orang Sabah datang, orang Semenanjung datang kerja di sini. Oil and gas, kita punya gas. Orang-orang Sabah tidak ada, tidak banyak. Sebab itu hal tujuan kita mau buatkan betul. Sudah benar kita punya jalan itu, tapi malangnya tidak sempat untuk kita laksanakan semuanya. Peringkat kita, perancangan kita dan tindakan kita semua yang memang mengambil masa sedikit untuk kita tukar gubal undang-undang di peringkat negeri. Tidak boleh membawa pergi Dewan Undangan Negeri, tidak boleh kita perkausakan satu undang-undang negeri kan, untuk kita. Jadi itu antara yang paling penting adalah warisan ini memperjuangkan sebenarnya rakyat Sabah, negeri kita. Itu yang paling penting, yang paling tujuan utama kita. Bila mana kerajaan JRS mengatakan bahwa mesti mau sealiran dengan Kerajaan Persekutuan baru boleh mendapat bantuan dan sebagainya, itu salah. Itu salah. Semasa kita membentuk Kerajaan Malaysia, Kerajaan Persekutuan bertanggung jawab ke atas semua, termasuk pendidikan, keselamatan, kesihatan. Ini dalam tanggung jawab mereka. Tidak boleh orang cakap, oh kalau kau tidak ikut kami tidak bagi peruntukan. Tidak adil. Sebab apa? Hasil-hasil kita dibawa ke Semenanjung. Ke Semenanjung. Mungkin Wabirina boleh tambah bagi. Terakhirlah Wabirina. Menyatakan pendirian saja. Misal ada namamu terkait itu. Saya tengok viral di dulu lagi kemudian bakal menyusul. Mungkin dia biasa begitulah, dia attack yang YB baru, yang miskin. Kami bukan juga tapi teguh lah, teguh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum semua rakan-rakan media dan semua teman-teman perjuangan warisannya yang sudah hadir pada petang ini. Kalau pendirian, saya sendiri bermula daripada Ketua Wirawati Penaja ya. Itulah kita bermula daripada bawah. Kita bermula daripada pembangkang juga tidak ada apa-apa. Jadi kalau pendirian saya sendiri, kalau bukan warisan siapalah kenal Rina Jainal kan? Bagi saya itu sajalah. Saya tidak boleh, kenapa saya perlu lupa kan itu semua daripada mana saya datang. Perjuangan ini semua pun kita bermula daripada jalanan juga kan, daripada rumah ke rumah kan, semua pun. Jadi kalau disebabkan kekangan peruntukan ke sebagai seorang pembangkang,
bagi saya setiap kerajaan pasti ada pembangkangnya kan. Jadi sebab itulah kita nampak adanya pemerintahan pentadbiran kerajaan itu ada check and balance di antara kerajaan dan pembangkang. Jadi kita jalankan tanggungjawab kita sebagai pembangkang lah kan. Kita layanlah dulu jadi pembangkang kan. Itu pun salah satu cara juga untuk kita memajukan diri kita sendiri sebagai pemimpin dan wakil rakyat kan, dengan cabaran-cabaran, dengan kekangan peruntukan begitu. Itu cabaran kita sendirilah sebagai seorang pemimpin, seorang wakil rakyat, bagaimana kita membantu rakyat kita, rakyat di kawasan kita, daripada kekreatifan kita sendiri juga, bagaimana kita mau-approach permasalahan rakyat masing-masing. Ya. So kiranya lompat parti itu bukan satu-satu pilihan yang ada untuk menjalankan tanggungjawab sebagai wakil rakyat. Itu bukan pilihan, itu cubaan. Ya. Itu sajalah bagi saya. Memang dalam arena politik ini saya pastikan sudah memang beginilah asam garam, cabaran, dugaan kalau kita mau ingin memimpin itu ya. Jadi saya jelaskan di sini sekali lah dengan terang, biar terang. Saya tetap kukuh, insyaAllah ya, kekal bersama warisan. Terima kasih. Terima kasih. Ya, terima kasih.